Saya kebetulan lagi di jalan ditelepon sama Pak Arif untuk datang ke Hotel Grand Asia. Katanya ada produk yang sangat luar biasa. Kebetulan saya datang ke sini tuh lagi sakit flu berat. Setelah saya diperkenalkan ini produk, alhamdulillah baru saya konsumsi belum cukup 1 jam sudah ada perubahannya 90%. Flu saya hilang dan batuk saya juga sudah mereda. Alhamdulillah, produk ini sangat luar biasa.